«Берекет» напротив общежития госуниверситета. Я с Гоккой Харусовной Семёновой. Угощаемся пока тортом. Нам там делают любимые котлеты. Аш татлы болсун, Гокка. Биргелей, сау болугъуз. Къап, джаным, къап. Да. «Берекет» кафеде иеси бир адамгъа сый бере билген бир тиширыуду. Атын, тукъумун да билеме, унутдум да къойдум. Бусагъат алайда олтургъан бизни бла. Къайсы джылда туугъанма дейсе? 33-й джылда. Ветеран трудама. Медалым да барды. Къайда ишлейсе? Разный рабочий. Къайда иш болсам да. Звеновод болуп, элни къызын алып, сырт къол къоймай, кумуш башы къоймай айланнганма, алагъа башчылыкъ. А не затха звеновод? Чюгюндюр, значит? Не да бар, не иш болса ары. Къайда джашай эдигиз? Сынтыда. Сынтыда? Туугъаным да, нем да Сынтыда. Чыкъгъаным да алайда. Сени кесинги тукъумунг Семенледенмиди? Огъай, Койчуева кесим. Койчуева. Мени уллу къарт анам Бычакъсызлары Семенледен. Атамы анасы. О, бардыла алайда. Уллуму юйдегигиз? Уллу. Кесими джашагъан юйдегимми? Огъай, ма ата-ана юйде джашагъансыз. Тёрт къыз бла юч джаш эдик. Машалла, джетсин. Барындан да гитче меним, барындан да артха къалгъан менме. Аллах ёмюрюнгю узакъ этсин. Аллах разы. Не ишлей эди элде атанг? Атам къошда, малда. Малла бла ишлей эди. Тортха къарачайча къалай айтыргъа боллукъду, Гокка? Къарачайча сёз бир табайыкъ. Торт дей болурла, мен да билмейме. Кел, къарачайча ат атайыкъ тортха. Не атарыкъбыз? Татлы кёпген ётмек. Татлы кёпген. Ненча джашынг бар дединг? Эки джашым. Бири уллу джашым бла мен бирге турабыз. Экинчи джашым Сынтыда клубда немеди. Не болуп ишлейди? Артистди. Артист? Ойнагъанмы этеди, джырлагъанмы этеди? Спектакльлени кёргюзюп айланалла. Къарачы, къызны аты къалайды? Хурма. Хурма? Хурма? Къайда хурма? Бизге бир къара. Хурмача ариучукъ, татлычыкъ. Сау бол. Хозяйканы аты, тукъуму къалайды? Тётя Зуля. Тётя кто? Зуля. Тётя Зуля, а фамилия нету? Долаева. Вот, салам скажи тёте Зуле. Хорошо. Ма бизге бир затла алып келдиле. Аш татлы болсун. Сау бол. Охо, культур-мультур кеседи мени Гокка эгечим, келиним. Келин боласа, менден уяла тур. Котлетге уа къарачайча къалай айтайыкъ? Эт къууурма да тюл. Билмейсе да, кёресе, тюрлю-тюрлю хантла чыгъаралла, атларын къарачайча айталмай къаласа. Къалайдыла, татлыламыдыла? Кёрейимчи. Да, татлы. Къайда эсе, къайсы эсе айтханды, тепсиде ушакъ эте сыйланыргъа керекди деп, башынгы ашхартмайын. Сёлеше-сёлеше ушакъ этгенибизге бизге Аллах да айып этмесин, адамла да айып этмесинле. Ушакъ эте сёлешебиз.